Ka a fo ti kafoo, ŋa ali kontoŋ kafoo moolu. N ka ŋa ali kontoŋ, miŋ keta MC Cham la kuwo ti, a diyaamoo be siyaariŋ. Yoo, MC, n ka ali bee ye a loŋ ne a be groupoo kono jaŋ ne. Yoo, fine. N na brother le mu. Bari a la taa UDP, a maŋ ɲaŋ na moo surprise la. Because MC, tooɲaa, niŋ i ye a je MC, a be GDC le. GDC APRC, wo le ntelu bee boolee ɲoo kaŋ jaŋ, itelu bee tarata jaŋ wo le la. Yoo, biriŋ a ko a bota GDC, n maŋ a bondi groupoo kono. Ŋa a bula jee le. A be jaŋ. Time to time n ka diyaamu le. Yoo, fine. Bari a la taa, ka a fo ko a bota GDC le, a maŋ tara partii to foloo, nte ye a loŋ ne ko a be partii to le. Because ŋa a loŋ ne a be UDP le. Ɲaadi, biriŋ mayor electionoo maŋ sii, biriŋ feŋkoolu be, councilor kuwolu be keriŋ, MC Cham a be Talib le maakoyi kaŋ campaignoolu la. Because Talib fanaŋ ye campaignoo ke a la counciloolu le ye. MC Cham niŋ Talib Bensouda le mu, a la friend le mu, a la wayi le mu. Anduŋ Talib ka a kata a ye baake le, a ka a so le de. Talib moo jamaa bi jee, a ka i so le. Biriŋ a naata niŋ mayoryaa la, a ka i so kodoo miŋ na, doolu ka bula a nooma walla doolu be a nooma ŋaniyolu la, ɲiŋ ne mu politikoo le. Bari ntelu Noto Alliance kodiita ntelu bulu. Fondinkee wo fondinkee, i be Noto Alliance kono, i ye ɲiŋ loŋ ko ntelu kodiita m bulu. Niŋ miŋ lafita taa la UDP taa, niŋ miŋ lafita taa la Barrow yaa ye taa. Bari foroolu, wolu be tu la i nooto le. Kodiita ntelu bulu de. Kodoo, a te m bulu partiyo ɲanta kodoo dii la individual miŋ na, niŋ miŋ be campaignoo ke la partiyo ye, i maadii fanaŋ ye i taroo bondi, ye i la energy ke, ye taa campaignoo ke. Because miŋ taa mu partiyo faŋo ti, APRC Babili Mansa, aniŋ APRC, niŋ n ko APRC, ye a loŋ ali bee ye a loŋ Babili Mansa le wo ti. A be siiriŋ Littoral Guinée le. Tooɲaa, a maŋ kodi kii naŋ puru ka a dii moo la. Paasuwaaroolu be keriŋ. Because ntelu le fanaŋ ɲanta m buloo fayi la ɲoo kaŋ, ŋa a ke niŋ ko n lafita le. Baawo ate fanaŋ sanji 22, a be a la partiyo maakoyi kaŋ jaŋ ne. A maŋ moo batandi a la partiyo la kuwo la. Woto niŋ a taata a be siiriŋ. N ko n na a be diyaariŋ ne kunuŋ, n na ka diimaa le kono kunuŋ. Bii a be siiriŋ daamiŋ a te Gambia, n na tu kaŋ. Niŋ miŋ lafita tu la jee, tu jee, niŋ miŋ lafita taa la, ali taa. Because partiyo maŋ kodi soto ka a dii moo la. N ka ɲiŋ tandi la youthsoolu. Moo wo moo mu youthsoo ti, i lafita Babili Mansa la, i lafita a la dookuu kendoolu, a ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko i lafita a la wo le la. Woto niŋ i be tara la Noto Alliance, a muta ko Ala muta duwo le mu. Ala muta duwo duŋ, a buka buwoo domo bari a ɲaa ka wuli le. Ala muta duwo, ntelu mu wolu le ti. Ala muta duwo, Noto Alliance mu wo le ti, wo le APRC ti, Babili Mansa ti. APRC kafoo, ntelu mu wolu le ti. Ntelu mu Ala muta duwo le ti. Mu Ala muta duwolu le ti de. Ali ŋa Ala muta, ntelu mu Ala muta duwolu le ti. Bari n te buwoo domo la de, bari n ɲaa si wuli. Woto youths wo youths, aniŋ keebaalu wo, musoolu wo, moo wo moo be tara la Noto Alliance kono, ali ŋa luŋ loŋ ko ntelu mu Ala muta duwo le ti. Niŋ miŋ lafita tu la jee, i ye tu jee. Niŋ miŋ lafita taa la, i si taa. Ka tara partiyo kono ka kancaŋ kancaŋ, wo le maŋ ɲiiɲaa. Niŋ i maarii ye a loŋ ko i be kuu kono, i be daamiŋ support kaŋ, i ye a feel ko a maŋ i ɲaabo, wo ite ye a feel ko kodoo le bi jee, kodi kuwo le ye ite naa fee jee, wo kodi kuwo le, kodoo le ɲanta dii la i la. Niŋ i ye a feel ko kodoo le ɲanta dii la i la, i maŋ kodoo soto, i lafita taa la, taa. I lafita taa la daa wo daa, go there. Moo kana moolu batandi. MC Cham, niŋ i ye a je a taata naka UDP, Talib la wayi le mu. Talib duŋ, miliyoŋolu le be i bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP partiyo, NPP partiyo, itelu le taa mu ɲiŋ mansakundaa ti. Biriŋ bankoo sii kutoo, permanent, maa le ɲaadi, permanent naka, député, niŋ député nte, minister bee, m maŋ a miira moo bi jee faŋ miŋ maŋ ke UDP ti. M maŋ a loŋ, niŋ moo bi jee miŋ maŋ ke UDP, woto m maŋ a miira a siyaata. Bari a bee mu UDP le ti, kara kiliŋo bee. Ambassador bee keta itelu le ti, mansakundaa la department o dookuulaalu, ɲaatonkoolu bee keta UDP diŋolu le ti. Miliyoŋolu biri be miliyoŋolu kudee kudee le UDP daa bi jee le. UDP partiyo miliyoŋo le be i buloo kono. Mayor saba le be i bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo fula. Saba le. Because biriŋ waaliyo keta Brikama tuŋ, miŋ keta nuŋ Brikama le fenkoo ti, biriŋ waaliyo keta le, i dammaalu naata fenke. Doolu taata Barrow yaa, doolu taata Ousainou Darboe yaa. Bari a bee mu UDP diŋolu le ti. So UDP niŋ ntelu maŋ kiliŋ. I la mayor Talib Bensouda sanji 5 la mayoryaa la, miliyoŋolu bee be a buloo kono. Ŋa a moyi jaŋ ne i ko Talib ye kodoolu miŋ taa. Miliyoŋolu, wo le ka kuma. Ɲaamoolu faŋo i ko i ka i waafi le. KMC tundoolu ka taxoolu miŋ joo, a miliyoŋo bee be Talib la bulu, aniŋ UDP diŋolu. So UDP, i niŋ ntelu maŋ kaaɲaŋ. Ntelu te mansakundaa to, kodi te ntelu bulu, n ka n buloo le fayi ɲoo kaŋ, ŋa support ke. Niŋ miŋ ye a feel ko bulu fayi ɲoo kaŋ, ite lafita miliyoŋolu la, wo lafita kodoolu la. I be Noto Alliance kono, woto taa ko, niŋ a tara kodoo i lafita wo le la. Woto taa dulaa doo to. Taa UDP ye kodoo dii i la, ye miliyoŋolu dii i la. Taa NPP ye miliyoŋo dii i la, bankoo naafuloo, i niŋ parti fuloolu le ye a kudee ɲoo teema. Sanji 22, APRC kafoo ye dookuwo le ke jaŋ. I ye Gambiyanolu maakoyi le university saba, a ye wo le loo niŋ bankoo kaŋ. I ye Gambiyanolu maakoyi le i ye faasaa, karambuŋolu yiriwandi, university yiriwandi. A ye kuu ɲiimaa miŋ ke niŋ bankoo kaŋ, n ko n be a fo la le, ŋa a fo fo ŋa a fo ti ka fo. A te baŋ na noo saatoo la, moo te wo tuutuu la noo. Sora mu leader le ti, anduŋ a la leadership mu leader le ti. Great leader le, a be wolu le kono Afrika. Moo te wo baayi la noo. Niŋ Ala ko a be ke la mansa le ti, niŋ a murunta naŋ Gambia, wo be Ala Mansa Tallaa le bulu, a te joŋ bulu. Niŋ Ala ko niŋ a murunta niŋ bankoo kaŋ, a bi naa la le anytime. Wo be bankoo bee tereŋ na le, a bi naa la le. Wo be Ala fanaŋ na bulu, subhanahu wa taala, mansoo miŋ ye daaroo ke. Niŋ Ala ko a be muruŋ na mansayaa to, wo te joŋ bulu, a be Mansa Tallaa kiliŋo le bulu, wo le niŋ fandaa mansa ti, miŋ ye mansayaa dii a la. A booɲaa niŋ bankoo kaŋ, a maŋ moo kumpa, moo bee le ye a loŋ. So wo kiliŋo, Ala kiliŋo, a be looriŋ a ye le, ate miŋ ye mansayaa dii a la. Ate miŋ ye a bondi niŋ bankoo fanaŋ kaŋ, ka a ye taa sii, ye n na baaroo jiibee, niŋ subhanahu wa taala kiliŋo, ate le be a sende la niŋ bankoo kaŋ, ali maŋ a ke n ye siimaa ti, aniŋ jaatakendeyaa, n bee wo luŋo feekee, niŋ a bee siimaa soto aniŋ jaatakendeyaa, ali maŋ damoo dii la, ali maŋ sawoloo la Gambiyanoolu. Niŋ Ala ko a be ke la mansa ti, wo mu Bayibaloo le ti, karoo Bayibaloo, karoo Bayibaloo, Ala ko muŋ mu wo le ka ke, niŋ a ko muŋ mu wo le be ke la. Niŋ a ko kul, joŋolu ko laa takul, ali kuŋo le ka feteŋ. Niŋ Mansa Tallaa ko a be ke la mansa le ti, wallahi subhanahu wa taala, joŋ maŋ kuu noo wo to. Diyaamu maŋ a baayi, kuu maŋ a baayi, feŋ maŋ a baayi, nothing. Ala doroŋ ne si a baayi noo. Bari niŋ ate maŋ a baayi, a be ke la le, niŋ a ko a be ke la ti. Subhanahu wa taala. Woto ntelu mu Ala muta duwo le ti. N be temboo miŋ to bii, Noto Alliance, ntelu mu Ala muta duwo le ti. Kodoo te patiyo bulu, kodi te n bulu. N ka n buloo le feefee ɲoo kaŋ, biriŋ a bota bankoo faŋ kaŋ, n be wo le kono. Biriŋ Fabakary taata faŋ, a ye na kayitoo dii Barrow la. Biriŋ Fabakary maŋ kayitoo dii Barrow faŋo la, ate ka kodoo suuɲaa Barrow bulu ɲaa wo ɲaa. Bari ntelu ka n buloo le fayi ɲoo kaŋ, the same n ka a dii ka patiyo support. Even though Barrow ka miliyoŋolu dii i la wo, a ka miŋ ne dii i la wo, itelu ka loo le Alkuraanoo kaliŋ itelu ye, ko itelu nene le Yaya jamfaa. Itelu be Yaya la nooma. I nene maŋ taa Barrow yaa ka kodi taa. I ye wo kaloolu bee ke jaŋ. Bari Barrow naata i waaɲaari, Gambia bee ye a loŋ ko biriŋ 2017 Fabakary taata a yaa niŋ Seedy Njie. Ko a ye Ousainou Darboe bayi, a ye UDP bayi. A be a faasaa la, wo le nte a be APRC ɲika la a ye a dii a la. Biriŋ wo 2017, Fabakary ka kodoo muta Barrow bulu. Seedy Njie lemu Sila ɲaatonkoo ti. Niŋ a ye a dii Seedy la, Seedy ye a dii Fabakary. Aniŋ i la niŋ noomolanka doolu. So bari, n be n na foroyaa to, ŋa Ala muta, n ka n na kodoolu feefee, n ka a dii i la, because of President Jammeh la kuwo, i ye moolu disappoint, alikiyaama be loo la le, n na loo, ŋa kiiti. Kaatu nte wo kay, n na kafoo moolu, n maŋ yeŋ fee, ka a fo ti kafoo, because n disappointa le. I ye moo bee beeta, wo luŋ diyaamoo siyaata. So, alikiyaama daal, niŋ bee benta siraati te, niŋ i maŋ n na kodoolu seendi n na duniyaa jaŋ, because ŋa a dii i la daliiloo miŋ kamma, Ala ye a loŋ ne ko babili mansa la kuwo loŋ. Bari ko i ye ka n neenee le, n maŋ wo loŋ, Ala be seedeyaariŋ wo la. Wo le ye a tinna niŋ jusoo bota ka kamfaa, niŋ i ka kuyaa, wo le ye a tinna Fabakary ye nendiri jamaa soto n bulu, because of a jikoo. Wo le ye a tinna niŋ moo be ke la foro ti, tara i la foroyaa to. Niŋ i be ke la joŋo ti, taa joŋ palaasoo to. Niŋ i be ke la foro ti, ke foro ti. N baa foro, a maŋ faa foro, a maŋ moo ke foro ti. I faŋo jikoo. Ɲiŋ ne ye a tinna Fabakary maŋ respect soto noo niŋ bankoo kaŋ. Fenteŋ neŋ fula kuwo aniŋ ka kancaŋ kancaŋ. Wo le ye a tinna a ye dooyaa soto. Kaatu a ye moolu neenee baake le. Moolu ye kodi baalu le dii nunu la. Moolu be a take la doroŋ. Every time programmeolu be keeriŋ Buffer Zoneolu to, every time batiyaalu be keeriŋ, every time programme, wo kodoo bee, wo ticket kodoolu niŋ wo kuwolu bee, APRC le tabi. I ye a bee kudeŋ kudeŋ ɲoolu teema jaŋ. A so bii kodoolu bee domota jaŋ. So ntelu maŋ kodi soto de. Biriŋ Babili Mansa 2017 naŋ, itelu wo kodi kuwo keta jaŋ. I ye kodoolu kudeŋ kudeŋ 17, 18 kaŋ. Moo maŋ a loŋ miŋ mu miŋ ti. Wo kodi kuwo dunta i dammaalu teema, Babili Mansa ye a buloo muta. A ye i jiibee. Receipt maŋ fintindi, kuu maŋ finti. Miliyoŋolu le fota, 3 million be kuma la. Accountolu bee yoyonta, kuwolu bee yoyonta. So, right now, No to Alliance, moo wo moo mu fondinkee ti, i lafita Babili Mansa la, ite ko i be Babili Mansa la nooma, a ye dookuwo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye kuu ɲiimaa miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ a be Gambia university free, kuu doolu free, kuu doolu scholarshipolu siyaata, kuu doolu siyaata. Even university maŋ ke free ti, bari a ye moo jamaa maa, astafurlah, a ye moo jamaa maakoyi university joolu to, miŋ mu scholarship kuwolu ti aniŋ kuu doolu. Yoo, education for girls for free, ŋa a moyi mansakundaa la bundaalu to. So ŋa a bee je jaŋ ne. A ye kuu jamaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a la kuu ɲiimaa n si a saata, ŋa a saata n te a baŋ na. So niŋ moo wo moo laata ko i lafita ate le la, i ko i be ate le nooma No to Alliance kono, i niŋ i laa ɲiŋ na ko kodi te patiyo bulu. Ite faŋo si i taroo bondi noo le i ye a ke patiyo ye. I la energy miŋ i ka a diyaamu, wo bee mu kuu le ti, ka moolu naa fee naŋ patiyo kono. Because i fanaŋ ka kuu wo kuu ke, action o, ka campaign o ke, ka taa moolu tara i la buŋolu kono, ka kuwolu fo, ka Yaya Jammeh la kuu ɲiimaa tandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo bee mu patiyo la support le ti. I fanaŋ ye miŋ noo, i si wo ke noo le. Bari patiyo kodi te jee. Kodi te jee, i be a dii la fondinkeelu miŋ na. Wo le te ntelu bulu. So, MC Cham le taa, miliyoŋolu be Talib bulu. And MC Cham, a bitaŋ musoo mu UDP le ti. A bitaŋ musoo mu UDP le ti. A la musoo mu UDP le ti. Rohey Malick Lowe mu UDP le ti. So, aniŋ Talib naata ke a la wayi ti, wo ka a so le de. A la moo lom. So, Talib wolu miliyoŋolu wolu le be wolu bulu. Niŋ MC ka a bitaa la UDP, a maŋ ɲaŋ na moo surprise la. Nte a maŋ nte surprise de, a maŋ n beetaa. Nte biriŋ muŋ tuma ŋa a fo moolu ye le, ŋa a fo ali ye jaŋ. Ŋa a fo moolu ye le, n ko niŋ bitaa le UDP. A bitaa UDP le. Because Talib la moo lom. Anduŋ a ka kodoo dii a la le. A ka a faasaa le, a ka a support. So ate fanaŋ ye wo campaign ɲaajawo miŋ bee ke Talib ye jaŋ, a be labaŋ na UDP le. So ntelu ka a fo ti ka fo, No to Alliance gayil, ali ŋa ɲiŋ loŋ ko, kodi le te ntelu bulu. Niŋ miŋ be kodi beŋolu to, ite be taa la UDP le, wo ye taa NPP, bankoo la naafuloo be itelu le bulu. Ɲiŋ bankoo bee la tiiɲaŋo, itelu lemu niŋ patii fuloolu. Because biriŋ miliyoŋolu dunta, miliyoŋolu dunta, fo saayiŋ ko biriŋ Barrow sii waatoo niŋ saayiŋ teema, i ko niŋ i ye a konti, how many billion dalasi? Billion de. I ka billion le fo. Fo 8 billion boŋ, fo jelu billion boŋ, nuŋ to i ye wolu konti jaŋ ne, moolu ye je Facebook olu to. Billion le dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko tubaaboolu ko i ye miŋ dundi. Biriŋ corona kodoolu bee, kuu jamaa le keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a kodoo patiŋ patiŋ ne. I ye a kudeŋ kudeŋ. Biriŋ Ousainou Darboe wo bayi, a ye UDP moo doolu bayi a nooma le. Bari a tara kodi foloolu miŋ bee dunta Gambia, UDP diŋ jamaa le, i la mansa, i la minister jamaa le ye kodoo taa puru ka a dii patiyo tooyaa. I la diaspora Gambianolu fanaŋ i ka i buloo fayi ɲoo kaŋ ne UDP, wo meeta i kono le, i ka i buloo teki le, i ka kodoo laa. Wo fanaŋ be jee le. Bari miliyoŋo, Rohey Malick Lowe, miliyoŋolu le, a ye wolu le taa. Talibu miliyoŋolu, i ye wolu le taa. Ali i lamoyi de. Ŋa complainoo bee jandi ko justice le ɲanta ke la puru kodoolu ye finti, miŋ ye a loŋ kodi jamaalu ye kodoolu miŋ taa i ka i fo. Niŋ a ye mayorolu fo, a ye minister le kaŋ. Bari n ka UDP patiyo la kuwo le fo ali ye. So, MC Cham, a ka miŋ soto saayiŋ Talib bulu, Mama Kandeh maŋ a dii a la. Ali ye a je le Mama Kandeh faŋo taata le, a ko a ka Talib le support. Talib la dookuwo puru a si a continue. Because of a niŋ MC le. Bari Mama si miŋ dii noo MC Cham la, Talib ka miŋ dii a la, Mama buka wo dii a la saayiŋ. Wo le ye a tinna a taata. So, ɲiŋ naŋ kuwo ti. So, ntelu duŋ mu foroo le ti de. Niŋ i lafita moo la, ko i lafita a la le, woto tu a nooma. Niŋ a tara Mama Kandeh fanaŋ, a lafita a la patiyo dii la UDP la, wo fanaŋ be finti la naŋ de, n be a moyi la. A kana moo bee taa de. Wo fanaŋ ye taa ye disparate, a ka a la patiyo aniŋ UDP la, ye a loŋ aniŋ APRC ye coalitionoo ke le. I ye a je, aniŋ APRC ye coalitionoo ke jaŋ ne. Bari ali kana surprise de. Karte fayidoo miŋ ka naa, ate kori la a dii UDP, a fo a niŋ UDP loŋ. Jamaa be ke la leader ti a kono. Ate faŋo te ke la leader ti, kaatu UDP te soŋ na a ye ke leader ti. I be a fo la ko itelu la party diŋolu be ke la leader ti. Because i be daamiŋ right now, Talib fanaŋ lafita ke la UDP leader le ti. So, UDP nka doolu fanaŋ bi jee, m maŋ a loŋ i bi naa la baŋ na ɲaadii jee, ali maŋ niyo futandi la 2016. Because Ousainou Darboe, a keebaayaata le. Moo bee ye wo loŋ ne. So, wo te naa loo la. Bari i be deeriŋ ne foloo, fo kuwo ye taa ɲaato, i ye naa fo ko i bi naa party leader le londi la. Wo party leader diyaamoo bi naa la wo le to. Because Talib be daamiŋ, ate fanaŋ be mansayaa kuwo le to. Anduŋ Talib mansayaa jaŋ, n ko UDP pour a ye ke i la flag bearer ti. Ali ŋa taa de, kuwolu be maanaa kaŋ daamiŋ, a be labaŋ na dulaa le to. M bee ɲaa be a je la. So, ɲiŋ ne be keeriŋ. So, ate fanaŋ be mansayaa kuwo le to. Bari Ousainou Darboe la palaasoo pour ka a ke flag bearer ti, niŋ a loota wo to, i ye a loŋ wo le to a bi naa loo la about presidency. Anduŋ ate be wo la, a be wo le nooma. A be wo le nooma de. A be Ousainou la palaasoo le nooma. Paariŋo niŋ i ka a keebaayaata le. Ŋa a je le doolu ye a safee i be a fo la i faŋ ye ko Talib si ke noo, because fo Western Gambia be, ŋa a je dulaalu to, ŋa Western Gambia le. Wo ka a tandi ko doolu ka a tandi, bituŋ i ye a loŋ deeji Aliou a ka tooɲeeroo ke. Ka a tandi ko, i ko youthsoolu ko, moo jamaa ko niŋ Talib le be, fo misaali niŋ Talib le be UDP ɲaatonkayaa kaŋ baŋ, ko i be 2016, 2026, Talib si ke noo flag bearer ti. Anyway, i ye a loŋ n ka miŋ yitandi ali la doroŋ, a diyaamoo bi naa la. Because Talib be mansayaa ɲiniŋo le la. M maŋ a fo a te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ mansayaa la de. Bari a be koleyaa la le de. Haa. M maŋ a fo a te sii la noo ɲiŋ bankoo kaŋ mansayaa la. Bari a be koleyaa la le. Gambianoolu, ntelu maŋ stupid de. Niŋ i be le ɲiŋ mayorshipolu to, saayiŋ i be mansayaa ɲiniŋo le. Ousainou Darboe la ɲiŋ palaasoo, wo le be keriŋ teŋ, teŋ. So i ko Darboe ɲanta resign na la, a keebaayaata le. Yoo, saayiŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. So niŋ MC Cham wolu, fo i ye bula Talib nooma. Because itelu bee ye a feel le ko 2026, Talib le jiita ke flag bearer ti. Ŋa a loŋ Ousainou Darboe le ye wo fo Talib ye baŋ, m maŋ a loŋ, UDP. Ali be miŋ duŋ kaŋ ɲoo to a siyaata. Ali be Talib, niŋ miŋ ka a promise ko a be ke la mansa ti. Ali be doolu promise la ɲiŋ duuma la ko i be ke la flag bearer ti. Ali finta ali ye kuwolu koyindi biriŋ saayiŋ. Because ali la Talib, a be lookuuriŋ ne pour ka ke ali la flag bearer ti. A ko 2026. Niŋ bankoo ka taa ɲaamiŋ, ko Musa Moroŋ Duma. M be ali ɲika la ŋa ali fete ŋa sii ali kaŋ. A te bayi UDP. Talib Bensouda kuwo miŋ be keeriŋ teŋ. Ali be ɲoo ŋunuŋunu la ɲiŋ duuma la. Bayi wo fanaŋ ɲaa be looriŋ palaasolu kaŋ, Ousainou, anduŋ, haa. So, ali be ɲoo ŋunuŋunu la. Kele kanjoo n te a ke la noo de. Diyaamoo maŋ lafi. Ala ye jaabi niŋ i la tiimoo moolu. UDP. Ali kuwolu réglendi janniŋ m be futa la wo luŋo la. Ali ye ali loo dulaa loŋ. Ousainou Darboe niŋ a be resign na, a ye resign juuna. Ali kana i batu fo last minute Ousainou be resign na, wo miŋ be ke la Ousainou la palaasoo to, a ye naa ke ɲoo saboo ti. Kaatu Talib be jikiriŋ baake le ko ate le be ke la a ti. Anduŋ maybe ate le fanaŋ doolu be jikiriŋ ne ko doo le be ke la a ti. So a bi naa ke la ɲoo different ne ti. Janniŋ ali be futa la wo to, ali kuwolu koyindi biriŋ saayiŋ. Wo le be ali dahandi la. Because Talib be jikiriŋ ne, anduŋ ali bee ka a je le. Aniŋ moo maŋ a fo moo ye. Ali ye a je ɲiŋ Facebook o to le i ka a safee. Ali ye a je le ali la party, ali ɲaa be kuwolu la. Niŋ i ye a je MC Cham faŋo sawunta ali kaŋ, Talib la kuwo lemu, because 2026, i ko a ɲanta ke la flag bearer le ti, kaatu wolu le ka fo, n ka wolu le moyi. So the best miŋ ti, niŋ ali ye a loŋ ko Ousainou ɲanta resign na le, wo a maŋ ɲaŋ na loo la, Darboe ɲanta a fo la juuna le, a ye resign. A kana tara deeriŋ, a keebaayaata le, a kotoota saayiŋ. Baawo a te loo la noo, a ye a kata le. Fondinkeelu miŋ fanaŋ be keeriŋ, minnu keta taaliboolu niŋ moo koteŋolu ti, niŋ wolu ko i be loo la ɲoo saba kuwo, janniŋ a be futa la wo to, ate ye a fo foloo ko, nte te loo la 2026 electionoo la. Kuwo fo, janniŋ be beŋ na, janniŋ kuwo luŋo be sii la. Niŋ wo nteŋ, ali be tee la le. Anduŋ billaahi, ali maŋ so la siimaa la ŋa a luŋo feeke. A be ke la le, kele baa le faŋo ti. Ali la party membersolu le bi naa a kele la. Janniŋ wo be sii la, ali ali faŋo prepare. Niŋ a ko kiri doroŋ, i be a je la ko ali si kuwolu handle noo. Janniŋ 2026 electionoo, ali si a loŋ ali be loo la ɲaamiŋ. Bari Darboe ye tara deeriŋ, ali faŋo ye a loŋ ne ko a te loo la, ali be neeneeroo la fo ali ye taa 2024 kaŋ, ali ye naa finti naŋ ka taa, because saayiŋ luŋo ka tariyaa le. Luŋo ka bori le de. Atelu be a fo la Dawda Laabo ko a te loo la. Wo be a tara bituŋ doolu ye naa start wuuri la, ye naa start wuuri la. Few, 1 year doroŋ, janniŋ ali be ali la party faŋo régler la, ali te a régler la noo. So the best miŋ ti, Talib be jikiriŋ ne, a ko ate be loo la le. Kaatu miŋ ka fo, a niŋ a maŋ a fo a daa la. Minnu bee ka a support, minnu be bulariŋ a nooma teŋ, anduŋ ŋa a je le, i ye a publish jaŋ Facebookolu to le. A be jikiriŋ ne ko a be loo la le. Anduŋ nene ye a ŋunuŋunoo moyi le. I ko a lafita Ousainou na palaasoo la, ntelu ye a ŋunuŋunoo moyi le, fo nene ye a fo audio to. So the best miŋ ti, anduŋ ŋa a loŋ ko UDP-nkoo doolu fanaŋ bi jee, i maŋ a like Talib fanaŋ ye ke flag bearer ti UDP. Ɲiŋ bankoo duŋ, Adama Barrow ye kasaararoo miŋ ke moolu ye, mansa wo mansa bi naa sii la jaŋ, drug dealerlu ka bankoo bee tiɲaa, ka munkoolu dundi Gambia, sacrifice, moolu be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka moolu toora, ka moolu batandi, wo mansa siifaa maŋ lafi a la, because niŋ i ye drug dealer entertain, i niŋ i be kuu kiliŋ, niŋ i keta mansa ti, i niŋ i be ɲoo moyi la le. Ɲiŋ koditiyolu bee, ɲiŋ Libanisolu bee, i niŋ Talib loŋ. Ko, ɲiŋ bankoo duŋ ka a seendi kooma koteŋ, moolu bataata le. So ali te win na de. Kuwo ye koyi biriŋ saayiŋ. Gambiyanolu bataata le. I bataata le. Adama Barrow, wo te three term faŋo a te a ke la. Kaatu bankoo kasaarata le. A ye bankoo tiɲaa naŋ, a maŋ a samba noo. Ntelu duŋ be daamiŋ, diyaamoo, n maŋ lafi a la. N maŋ lafi a la, bari n ka miŋ yitandi ali la. Ɲiŋ ne be tooɲaa ti de. Security maŋ soto, kuulu maŋ soto, munku waafilaalu be munkoolu dundi la ɲiŋ bankoo kaŋ, miliyoŋolu be suuɲaa. Dookuu maŋ tara keeriŋ, miliyoŋolu la suuɲaa, suuɲanta ɲoo ti. Ŋa a bee moyi jaŋ ne, moo maŋ stupid jaŋ. I ye a je meŋ ɲiŋ bankoo dookuu le. Ali ye a daata jawuyaa, ali ye a kele haasidiyaa la, ali ye kuma kuruŋo bee laa a kaŋ, ali ye kuu jawoo bee fo a ma, atelu UDP partiyolu ye wo ke jaŋ. Ali niŋ NPP, n ka ali moo fuloolu la UDP ti nuŋ. N maŋ a fo opposition yaa buka soto bankoo kaŋ. Ali niŋ Ousmane Sonko walla opposition yaa, ali maŋ kiliŋ. Ali ye wolu je le, wolu ka dookuwo le ke. Wolu ka miŋ tandi bankoo la interest la, ka bo tubaaboolu la joŋyaa to. Revolution fighter loŋ Ousmane Sonko wolu ti. Wolu la opposition yaa niŋ atelu maŋ kiliŋ. Alitelu duŋ ye haasidiyaa le naa fee. Bankoo fele a tiɲaata, ali maŋ a régler noo. Minister bee keta suŋolu ti, ali maŋ kuu régler noo. Atelu le niŋ mansakundaa, ali niŋ itelu lemu. Haa. So sanji 22 ntelu ye ɲiŋ bankoo bee ke luuluwo ti, ŋa a ke diamond ti, Ala ye wo le ke. I ye a je meŋ ye kuu ɲiimaa le ke jaŋ. Tenuŋ 2026, niŋ a murunta nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ election, a tarata ɲiŋ bankoo kaŋ, tenuŋ m be miŋ fo la wo nte ɲiŋ ti. Tenuŋ trainoo bori kaŋ Gambia. Tenuŋ university free. Tenuŋ health bundaa be yiriwaariŋ. Kuwolu be keeriŋ, bankoo be diyaariŋ. A ye development o miŋ bee sign nuŋ, a ye a bee fo. Miŋ bee ɲanta dii la Gambia, ali waali. Ali ye a bee tiɲaa ka election o 419 moolu ye. Atelu naata naŋ ali ye kodoo bee kudee, ali tarata ɲoo kudeŋ kudee. Labaŋ ali ye ɲoo faŋ kudee le. Ali ye ɲoo kudee le. UDP niŋ NPP, atelu le ye ɲiŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka taa jee be UDP le nuŋ. Separation olu keta saayiŋ. Ali ko nte nii jii la. Huh? So, it's very sad de. So, Talib Bensouda, niŋ a lafita ke la mansa le ti, a te ke la jaŋ mansa ti. Because keloolu be wara la. Because Talib wolu niŋ Libanisolu le, niŋ Libanisolu i karikiŋo bee mu munku waafilaalu le ti. I be wolu le na bankoo kaŋ, anduŋ a faŋo ɲaa be i la. I bee daa bi jee. Moolu bataata diyaamoo la. Miliyoŋ jelu i ko ate faŋo baamaa ye miŋ taa, corruption o be keeriŋ. A ye laanoolu miŋ taa, biriŋ a naata naŋ, a ye Janneh Commission londi, a ye a je meŋ le feŋ jamaa le suuɲaa. A ye TRRC naata Janneh Commission, i ko Talib Bah le ye wo ke jaŋ, a miŋ Bensouda. Ali bee ye wo loŋ ne, ali seeta ali ye a loŋ UDP, n ko, ali te nteŋ Ala ti de. Ali ka tooɲaa fo ɲoo ye. Saayiŋ ali ye naa seyi, ali ko taa ali bula, ali ka taa ali ke ali la flag bearer ti, m maŋ bala wo la, ali te a ke. Bari a keloo niŋ a diyaamoo, a fitinoo jaŋ. N kana a moyi ali la. Niŋ ŋa a moyi ali la, a te beŋ na de. Ali a jaabi, m be wo kaŋ biriŋ saayiŋ. I niŋ i la ɲiŋ kafoo moolu UDP. Baayi Ousainou Darboe diŋ foloo mu ite le ti. Baayi Darboe kuwo i buka tuluŋ a la. Nte duŋ diyaamu m bataata a la. Kunta fata n faa la. Kunta fata n faa la. Haa, Kunta muŋ ne mu, Kunta muŋ ne mu, Kunta li a naa jaama la. Jaama lom, n ka i wo ne biriŋ saayiŋ. Ali la keloo niŋ ali la fitinoo m maŋ a noo de. Audio to niŋ ŋa diyaamoo moyi koteŋ fitinoo niŋ Ousainou Darboe niŋ a be resign, ne fo niŋ a be resign, a fo a ye resign biriŋ saayiŋ. Ali ye ali la patiyoo structure jiibee kuu. Kaatu keloo miŋ ka naa kanjuroo ntelu maŋ a noo. Ntelu Noto Alliance duŋ, ntelu mu Ala muta duwoo le ti. Ala muta duwoo le mu ntelu ti de, ali ŋa Ala muta, Noto Alliance. Ali ŋa foroyaa ŋa Ala muta. N ko, Ala la kuu te yelemoo tariyaata le. Ɲiŋ bankoo ka a dookuu, i maŋ a dookuu noo. Babili Mansa le ye a dookuu jaŋ, fo a taata. Hani bii itelu faŋo ye wo loŋ ne. Kuu kendoo miŋ ŋa a ke ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ a bota bankoo kaŋ, bankoo feŋo bee tiɲaata le. Woto ntelu ye Ala tentu le. I ka kuu kuruŋo miŋ bee laa a kaŋ, i ye kuma jawoo miŋ bee fo a ma, Ala niŋ ate le andaata. Mansayaa duŋ, a be Ala le bulu. M maŋ a fo ko niŋ a naata a ka taa ke mansa le ti. N ko, wo be Ala le bulu. Bari bankoo mu a yaa le ti. Haa, a ye Jawara faŋo taata sii Mane le, biriŋ a lafita naa la, a ye a bula a naata naŋ. A maŋ a fo Jawara ye ko ka naa. Haa, Jawara ye 7 years ke Angleterre fo jelu. 6 years fo 7 years. Fo jelu years baŋ. M maŋ a loŋ jelu years lem. Bari a ye a bula le a naata. Because a ye a loŋ ne Gambia mu Jawara yaa le ti. A ye kuwolu ke a ye. Niŋ a fanaŋ be siiriŋ Île Torres naŋ, a ko a bi naa see la naŋ. Gambiyanoolu ko a te see la. Wallahi, wo Ala kiliŋo le be ate murundi la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a be diyaa la a la le de. A be diyaa la a la baake, ali be malu la le de. Ali ye bankoo tiɲaa naŋ, ali régler. Ali régler, bankoo le tiɲaata. Ali maŋ kese bondi UDP, NPP. Alitelu moo fuloolu loŋ. Bari ntelu duŋ, Ala ye a ke Ala ye, diyaamoo ntelu mu Ala muta duwolu le ti. So, kafoo ti kafoo, Noto Alliance bee, ali ŋa sabari ŋa muɲa. Ala ka niŋ sabari la, ntelu mu Ala muta duwolu, ntelu le niŋ bankoo dookuu, ali ye i jiibee, i maŋ feŋ régler noo. Jaapali fii, baa ye fale. Wuloolu hene ka taa, bukiilu hene taata, i be wo doroŋ na drama diyaamoo moolu la bankoo kaŋ. Kodoolu bee kudeŋ kudeŋta, kodoolu bee suuɲaata. Moo maŋ a loŋ miŋ mu miŋ ti, bari tiɲaaroo keta, laanoolu bee suuɲaata. Feŋolu bee suuɲaa, feŋ wo feŋ i ko i ye a suuɲaa. Feŋ wo feŋ bankoo la kuwo kuu i ko i ye a suuɲaa, aniŋ karambuŋolu ye i suuɲaa. Lopitaanoolu ye i suuɲaa. Feŋo bee ye i suuɲaa, booroolu ye i suuɲaa. Everything, everything i ye a suuɲaa le. Pompoolu ye i suuɲaa, jiyolu suuɲaa. Miitalu suuɲaata. Ntelu la bankoo tiɲaata. Ɲiŋ banku diimaa, i ye a tiɲaa tac. Haasidiyaa niŋ talapaleyaa diyaamoolu niŋ rambaji diyaamoolu la. Bii a fele, Gambia bee be kumboo la. Kunu kaŋ sumunaa. Kunu kaŋ sumunaa. Deŋ kunkuntoo m bee kuŋ kaŋ. Wo le be keriŋ bii. Kunu kaŋ sumunaa, deŋ kunkuntoo m bee kuŋ kaŋ. Ali ye n toora. Ntelu wo Noto Alliance, n toorata le doroŋ. Kaatu ntelu le niŋ bankoo dookuu, m bi jee waatoo miŋ na APRC. Niŋ i ye a je n ko Noto Alliance, kayitoolu taata doroŋ, ŋa wo fonkunto, bari ntelu mu APRC le ti. Haa, APRC mu wo le ti. M be n faŋo kili la wo le, niŋ n ko Noto Alliance, n ko APRC mu wo le ti. M maŋ a bee le ti, APRC, Babili Mansa, a bee. Doomi junkuŋ jaŋ be moo komoo mu de. Suuɲaari feŋo a buka labaŋ. Billahi wallahi tallahi. Suma ak suñu duñ nekk benn. Suma ak suñu duñ nekk benn. So ali ŋa muɲa, ŋa sabari. Kodoo te patiyo kono. Niŋ miŋ lafita kodi kuwo la, wo te ali taa. Niŋ bari ka tara jaŋ, ka tara jaŋ. I ɲaa be looriŋ UDP la kodoo kaŋ. MC Cham la taa UDP. MC maŋ taa kenseŋke de. Daliiloolu le be MC bulu. MC ye a loŋ a ka tiinee miŋ soto. A la musoo baadiŋolu be UDP le, Rohey Malick Lowe mu mayor le ti, miliyoŋolu le be wolu bulu. Bankoo naafuloo miliyoŋ bee be itelu le bulu. MC maŋ bataa. Niŋ a ye a kuŋo tiliŋ Banjul ye, miliyoŋo duŋ a buloo kono. Niŋ a ye a kuŋo tiliŋ KMC ye, miliyoŋo duŋ a buloo kono. Niŋ a taata West Coast ye, miliyoŋo dii a la. Miliyoŋo be a bulu karoo bee le de UDP. Ntelu wo kay, ali ŋa Ala muta doroŋ. Ntelu mu Ala muta duwolu ti. Baawo itelu le niŋ bankoo bee tiɲaa. Ala, Gambia bee ye a je le de. Afrika bee ye a je. Ko Yaya Jammeh ye miŋ ke jaŋ, duniyaa bee tiɲaa. So, alhamdulillahi, Ala niŋ President Jammeh lom. So, UDP nkoolu la kuwo kono, MC Cham la taa, niŋ a ye moo wo moo firik fanaŋ. I lafita taa la, i ye taa. I ye bula MC nooma, i ye taa UDP. Bari ali maŋ naa ali bee so la siimaa la, aniŋ jaata kendeyaa. Ŋa duwaa President Jammeh siimaa la, aniŋ jaata kendeyaa, Ala ye a sawoo ke a ye, Niŋ Mansa Tallaa la mansayaa kaŋ, Alamaa ye n muruŋ naŋ kayira kono. Ala ye n bee niŋ i ye futandi wo luŋo la. Ala ye n naa ɲaa jamaa kayiroo la. Ate le ye ɲiŋ bankoo dookuu. Ala taa koolaa, Ala ye wo le ke. Subhanahu wa taala la mansayaa kaŋ, ate le ye Gambiyanoolu maakoyi. A ye i bondi diboo kono, a naata i londi leeroo kaŋ, Ala taa koolaa, ate le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye Gambiya bondi dinkoo kono, a naata i londi tintiŋ kaŋ, Ala taa koolaa, Ala ye wo le ke a ye. Jammeh Jiilanka, Sora Musa, jiyo aniŋ tuloo maŋ diyaa, Sara Bireŋ Jeme, mansa diŋo le mu a ti, Mama Tamba Jammeh bonsuŋolu, Fooɲi Kansala bankoo diŋo mu wo le ti, Gambiya bankoo diŋo mu wo le ti, Gambiya musoolu faa, Gambiya keelu faa, baayolu faa, everybody faa, James Aziz James Junkung Jammeh, i ko a ye Yaya AJJ Jammeh, Babili Mansa. Wallahi, Commander in Chief mu wo le ti, Armed Forces Ruling Council. I salute you, i toro jinee maalaŋo. Alamaa Ala ye sawoo ke i ye, Alamaa jee bankoo moolu kaayaa le ye. Laayilaa kumoo horomoo to. Jibiriŋ kampa wiroo, Alamaa Ala ye a biti i kaŋ. Niŋ i be muruŋ na naŋ Gambiya bankoo kaŋ, a ye a ke Annabilaahi Nuhu la kuluŋo ti. A ye ke kiilaa ɲiimaa la muruŋo fanaŋ ti. Biriŋ a ka bo Madina, a ka see Maka. I la kuluntiilaa, a ye laajaminoo biti a kaŋ. A ye Ayatul Kursi biti a kaŋ. A ye Jibiriŋ kampa wiroo biti a kaŋ. Alamaa ye sawoo loo Gambiyanoolu la, Alamaa ye sawoo loo i jawoolu la. Alamaa Ala ye i so siimaa la, i niŋ bee, aniŋ jaata kendeyaa. Alamaa n ɲaa jamaa la kayiroo la. I toro jinee bankoo moolu, Alamaa ye i kaayaa le, i la mansakundaa, Alamaa ye i kaayaa le, i la bankoo moolu, Alamaa ye i kaayaa le, i la mansakee, Alamaa a so la siimaa la niŋ jaata kendeyaa. Jee bankoo, Alamaa a sumayaa la. Ala ye a bula Annabilaahi Nuhu la kuluŋ kono, aniŋ misilime banku toomaalu bee. Sora. Wallahi, moo-wo-moo be ɲiŋ nooma, i be leader le nooma de. Yaya Jammeh, ntelu naata le mu de, ndeysaan. Sara Bireŋ Jeme, mansa diŋo. N naata le mu, a ye miŋ ke Gambiya ŋa wo le je de. Janniŋ nte ka bo Gambiya, a ye kuu ɲiimaa le ke de. Biriŋ 1994, n be dooyaariŋ. 96 wolu naata, ka naa naŋ. Biriŋ a be GRTS olu looriŋ, a ye n tara wuluwo ko, n wuluuta le de, n be dooyaariŋ, ŋa a bee kalamuta. N ko, biriŋ airport olu be loo la, ŋa a bee kalamuta le. Coastal Road siloolu be loo la, ŋa a kalamuta le. EU summit, AU summit, AU, n na bankoo la di, n na bankoo la jiyaa. Ŋa wo bee kalamuta wo saŋo la le. Street light o biriŋ Tonkoŋ fo Tonkoŋ. Africa leader bee benta Gambia. Robert Mugabe wolu bee naata. Thabo Mbeki wolu, mansakee jamaalu, wolu bee naata Gambia kono. A ye five star hotel wolu ke. Junkung Jammeh diŋolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye Brusubi bee ke five star ti. Sora Musa, jiyo aniŋ tuloo maŋ diyaa. Sara Bireŋ Jeme, mansa diŋo le mu a ti. N ko niŋ be great leader le kono Africa. Gambia, a ye ali maakoyi le. A ye ali faasaa. Niŋ i ye feŋ-wo-feŋ soto, a ye a ne Gambia le. A ye feŋ-wo-feŋ soto, a ye a dii Gambiyanoolu la le. A ye Gambia diŋ jamaa rijindi. A ye Gambia diŋ jamaa maakoyi. Ate le ye a tinna Gambia diŋ jamaa ye koridaalu soto. Ate le ye a tinna Gambia diŋ jamaa keta millionnaire ti. Ate le ye a tinna Gambia diŋ jamaalu karanta. Ate le ye ali maakoyi, a ye ali diŋolu maakoyi. Ala ye wo le ke a ye. Wallahi, Sora mu leader le ti. N ko niŋ i ye a je n ka kuma a la, a ye miŋ ke n ka wo le fo. Moo-wo-moo ka a fo a la kuŋ tentu. A ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ye wo le je. Wallahi, Gambiyanoolu, ali ye wo le jamfaa. Mansayaa be Ala le bulu. Bari niŋ a maŋ moo-wo-moo la mansayaa baŋ, ali ka ali be tapaleeyaa ke la, ali be kuwolu bee ke la a la, Ala ka ali bula jee le. Fo Ala ye paree ali kamma. Bii ali be wo le masiiboo kono. Bii ali be wo le tooroo kono. Bii ali be wo le bataa kono Gambia. Kunu kaŋ sumuna, kunu kaŋ sumuna, deŋ kunkuntoo, n bee kuŋ kaŋ. Munna, niŋ i taata marisee to, i ma ka a fo i mu UDP le ti. Niŋ i taata marisee to, i ma ka a fo i be APRC le ti. Niŋ i taata marisee to, i ma ka a fo i be GDC le, wo i be NPP le, wo i be DOI le. Anyway, marisee be koleyaariŋ bee le, wo le ye a tinna haasidiyaa maŋ bete, ali a domaŋ domaŋ. Gambiyanoolu, ali ŋa haasidiyaa bula. Gambiyanoolu ka ɲoo kele baake le. Gambiyanoolu ka aɲaan ne. Gambiyanoolu ka jealous le. Gambiyanoolu aɲaanta. Gambiyanoolu jealousta. Because Babili Mansa, 50 Cent lemu, Tupac lemu, Ala ye wo le ke a ye. Ate lemu the youngest president biriŋ a naata naŋ 1994, Africa kono. Africa leader bee ye a buuɲaa, ye a koroma. Pan-Africano lemu. Ala naata a la kuwo barakandi. A naata jiriwaa dundi a la kuwo to. A la kuwo janaa barakandi a la mansayaa kaŋ. A ye a tunkaŋ a kamma ɲaamiŋ. A la kuwo janaa expense. A ye a hayindi. A ye a ke high class ti. Ate le ye naa naŋ. Niŋ n maŋ dulaa soto fo Gambia. Ali ye a kele haasidiyaa la 2016. Bari masiiboo keta ali la. Aniŋ bii, feŋo, bari tiɲaaroo keta. Woto ali niŋ maŋ kiliŋ de. Woto Ala be a ye le, Alamaa Ala ye tara a ye. Alamaa ye muruŋ naŋ Gambia ŋa wo luŋo feekee. Alamaa ye muruŋ naŋ Gambia, Ala ye n damoo dii a la. N ko mansayaa be Ala le bulu. A ye taa sii kanillaa ye wo, Ala le ye wo bee noo. A be ke la mansa le ti wo, Ala le ye wo bee noo. Bari ali maa sola siimaa la doroŋ n niŋ a bee. A ye naa naŋ kayira kono, Ala ye n niyo futandi wo luŋo la, Ala kana n na bataalu ke n ye kenseŋo ti. Ntolu wa a ye duŋ Gambia doroŋ, n lafita wo le la. A ye taa kanillaa ye faŋo a beteyaata, n lafita wo le la. A keta president ti wo, a maŋ ke president, dankudaa ye naa Gambia. Jee le mu a yaa ti. Haa. A maŋ holiday dulaa loŋ. A ye grow what you eat, eat what you grow, a ye wo le loŋ niŋ bankoo kaŋ. A la holiday dulaa bee be kanillaa le, dookuwo. Kuu jamaalu le ali ye wo le tiiɲaa niŋ bankoo kaŋ. A ye kuu ɲiimaalu miŋ bee ke Gambia nuŋ, ali ye i tiiɲaa. It's very sad. Woto North Alliance, ali ŋa sabari ŋa muɲa. Ali ŋa sabari ŋa muɲa. Niŋ miŋ be kodi kuwo to, i si taa. Bari ali te tara la jaŋ de, moo kana moolu disturb. Ka moolu la patiyo kancaŋ kancaŋ, a te ke la noo. Niŋ patiyo duŋ te tee la noo, minnu be jee, m be tu la jee le. Foroolu miŋ be siiriŋ, wolu be sii la le i ye muɲa. Ali kana jutu North Alliance la, député luulu le be m bulu. Député luuloo patiyo miŋ bulu, alhamdulillahi. Pati doolu be jee, i maŋ wo soto. Na niŋ député luuloolu miŋ be m bulu, ali ŋa Ala tentu, kaatu North Alliance tooyaa i loota wo le la. Moolu bee karte dii la wo le la puru Yaya Jammeh la kuwo. APRC Babili Mansa. Wo le ɲiŋ député luuloo ti. Woto n naata kansuloo jelu fanaŋ soto. I ye miŋ fo, kansuloo 10. Alhamdulillahi, woto niŋ patiyo mu, niŋ North Alliance mu kuu baa le ti. Ali ŋa sabari ŋa muɲa. Ali ŋa sabari ŋa muɲa. M be n na jatayaa miŋ to, ali ŋa tu jee. Kuwo banta le. Kuwo be last ending-olu le to. Gambia destroy-ta le. Niŋ moolu maŋ bankoo dadaa noo, anduŋ i te a dadaa la noo. Because itelu wo nteŋ minnu be siiriŋ jaŋ. Barrow nteŋ, UDP niŋ Barrow le ye niŋ bankoo tiɲaa. I moo fuloo. Ntelu maŋ a tiɲaa. Ntelu ye Gambianolu development-olu naati. Itelu naata i ye a bee kasaara. Feŋ wo feŋ beteyaata i ye a tiɲaa. Haa, minister be suuɲaaroolu miŋ bee le teŋ, ali ka millioŋolu le moyi. Puru muŋ na? Miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh waatoo fo a buka ke. Million, millioŋolu, minister kiliŋ, million jelu. I ko billioŋolu, nulu ye wolu le kasaara niŋ bankoo kaŋ. It's very sad. So, ali ŋa sabari. Niŋ miŋ lafita MC Cham le jiibee la, ko a taata UDP le. MC maŋ taa UDP kenseŋ ke de. Talib mu a la friend ti. Rohey Malick Lowe, a bitaŋ ne mu, a la musoo le mu. A bitaŋ kundaa be UDP le. Rohey Malick Lowe mu UDP le. Millioŋolu le be wolu bulu. Bankoo la millioŋolu le be wolu bulu. Talibolu millioŋolu le be i bulu, bankoo la millioŋolu le be i bulu. A wolu le mu a teeri ti. Wo le ye a naa Mama Kandeh bula. Niŋ i ko i niŋ moo mu, i lafita a la biriŋ kunuŋ, a niŋ Kandeh maŋ feŋ ne soto. A si sabari, a ye muɲa, niŋ a ko a ye a kanu le. Bari sila ali ye a je le. Mama Kandeh faŋo taata le, a ye campaign-o ke Talibu ye. So i si a loŋ ko woto, a la taa UDP, woto Mama Kandeh faŋo lafita wo la le. So i bee ye taa doroŋ. Mama Kandeh faŋo, puru ka a la patiyo ka a dii UDP la. UDP te soŋ na a ye ke i la flag bearer ti. Bari ŋa a loŋ a be coalition-o labandi la a niŋ UDP teema le. Yoo, wolu te lafi la a ye ke feŋko ti. Hey, mo niŋ ko mo. I te soŋ na a ye ke i la flag bearer ti. Yoo, so niŋ a be join na UDP kaŋ, coalition-o to, UDP le be ke la flag bearer ti. Itelu bee ye wo loŋ, moo wo moo lafita taa la UDP, party wo party lafita join na i kaŋ, UDP diŋolu be ke la flag bearer ti. Ko i ye miŋ ke 2016 moolu la. I taata niŋ Barrow dii moolu la, jinkoolaa niŋ siinoolaa. Itelu le ye niŋ bankoo tiɲaa. A niŋ Barrow ye i bayi le, m be a fo la itelu le mu. Itelu le ye naa fee naŋ 2016. Haa. Fo bii, Gambianolu maŋ kayiroo soto. Biriŋ 17 Yaya bota bankoo kaŋ fo bii, Gambianolu maŋ tara kayira kono, m be kumboo la doroŋ, m be kumboo la doroŋ. A balafaa warata. So, i bee lemu de, niŋ bankoo le tiɲaa, parti fuloolu niŋ nuŋ. Kaatu itelu, saayiŋ ne NPP loota. 2016, Barrow ye i neenee le, a ko ate mu Mandinkoolu ti, i ye a loŋ tribalist le, i la moo doolu. Wo time tribalist be faarii kono tep. Aniŋ saayiŋ, tribalist be faarii kono. Haa, ka loo jaŋ, ka a fo ko Barrow mu Mandinkoo le ti. Moo miŋ mu fuloo ti, ka taa loo, wo ye 419, Barrow mu ɲoŋ bandi. Wo be a fo la ko nte faa mu Mandinkoo le ti, a baa faa maŋ ke Mandinka ti, a baa maŋ ke Mandinka ti. Bari i la tribalist le ye a tinna Ala ye i bula ɲiŋ kono. Haa, Ala ko i ko m batu. Atelu, ali be ɲaameŋ na daa wo daa, ali be a tara la bankoo, ali kasaarata. Wo le keta. I nimisata Barrow la kuwo la baake. Keloo, ka keloo wulindi, ka moolu attack, ka siyolu attack, ka Joolaalu attack, ka siyolu attack. I ye wo bee ke jaŋ ne de. So, wo le ye a tinna in 2021 election, i ko Barrow ye tu jee faa, wo le ye fisa ite le ye naa. Gambiyanolu, sii maŋ haaɲi i la, suruwaalu maŋ haaɲi i la, seereeroolu maŋ haaɲi i la, manjaakoolu faŋo maŋ lafi i la. Sii maŋ lafi i la. Because i ko i tribalist. Nte jaakalita le. Nte ye i faasaa jaŋ na 2021. Moolu be a complain na, awa, ɲinnu siita, i be kuu ke la le. I be kuu ke la parti doolu la. Soko Joolaalu. N ko Joolaalu, i ye taa wolu maa koteŋ de this time. Wolu be i faa la le. Joolaalu, niŋ ali mistake te, ali ye wolu maa. Niŋ bankoo kaŋ this time, ali bee le kanata i la. Moo tatu, niŋ miŋ maŋ Joolaa kaŋ moyi, i ye taa niibiriŋ saayiŋ. Baawo tribalist kuwolu. Niŋ miŋ maŋ Joolaa kaŋ moyi, i ye taa niibiriŋ saayiŋ. Because niŋ miŋ ye wolu maa keloo la saayiŋ, i be a reccu la le. 2016 i maŋ lafi keloo le ke, Yaya le maŋ lafi bankoo ye tiɲaa. A taata. A taata, ali ye ali ɲaa tiliŋ Joolaalu la, ka i kelendi, ka i baalu neŋ, ali siiɲoolu, ali moolu, marseelu kono ka Joolaalu neŋ, ka i baalu neŋ, Barrow jaatoo, wo buka fo, wo buka fo. Bari Gambiyanolu le ka yelema. Bari nte, bari UDP, ali la kuwo koleyaata. Kana taa jee, kana taa jee. Ani, n ko i bota kuwolu la, kana muru jonkoŋ. I bi taa kuu la. Kana woto bundaa takiŋ. Umi, kuwo te, Umi, niŋ kandoo, niŋ keme niŋ, Umi, kana m batandi, Umi, niŋ i saasaata n ka jomolu findi naŋ. I ye a moyi m buka a ke noo ɲiŋ dindiŋo ɲaa. N ko, Jee Soroŋ. Barrow jaatoo, Barrow kanjoo, Barrow netetuu, Barrow supamee, Barrow maafi jaara, Barrow tambajaŋ, Barrow kunkeleŋ, tulu seefaŋ Barrow. Saayiŋ a buka fo de, bari Gambia, Gambiyanolu ali ye tii, Barrow kanjoo, ali ka ɲiŋ fo de, ali ka ɲiŋ fo. Barrow jaatoo, Barrow kaani dimbaa. Guwaana faŋo ye a toolaa Barrow le la. Bari UDP, ali ye kuu baalu le ke jaŋ. Kuwolu keta le de. Ka moolu baalu neŋ Barrow la kuwolu, ka Mandinkoolu bee tookuuyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka wo le ye a tinna Mandinkoolu saayiŋ siyo bee ka i jiibee tribalist la. A bee maŋ ke feŋ ti fo niŋ UDP. Mandinka dinkendoo bee be tenkundiriŋ bankoo kaŋ. Umi, Umi ye Soroŋ. Finti naŋ jee. Hey. Jee Soroŋ. Jee moyi a ka wacca wacca ɲaamiŋ baŋ. N ko, Jee Soroŋ, naa naŋ. Lay, kuwo bee Barrow, kuwo bee Barrow. Aniŋ loolu Barrow. Keɲenboo Barrow. Duuraŋo Barrow. Supamee faŋ wuloo kono Barrow. Jaatoo Barrow. Patansee Barrow, kanjoo Barrow, feŋo bee ye a bee toolaa Barrow le, findoo Barrow, kintoo Barrow, ɲoo Barrow, maanoo Barrow, feŋo bee Barrow. Keke muŋ ko faŋo ye a toolaa Barrow le. Haa, tulusee Barrow, duulinoo Barrow, keɲenboo, feŋo bee, moolu ka miŋ tabi marisee to, meesoolu Barrow, tayisilu Barrow, tiisaatolu Barrow. Ali ye tiɲaaroo ke, ate le ye kuu ke. Silaŋ, wo buka fo de, saayiŋ wo buka fo. Ali ka a fo de UDP, ali ɲanta ɲiŋ fo la. Atelu. Silaŋ, Barrow felentiŋ, niŋ ali ye kuu siyaa doroŋ a ye finti naŋ. A ye ali bombarder. A ye ali bombarder. A ye sii, a ye ali toɲaa. A si naa a moyi ko ŋa kuu ke, ŋa députélu bee sponsor le. Wo time a ka i gaara wala wolu bee la. Barrow, Barrow. UDP atelu. Ali a fo de, biriŋ saayiŋ, Ousainou Darboe duŋ keloo miŋ ka naa naŋ, m maŋ lafi kele kanjoo, ali a jaabi. Niŋ ali ye crime o kumaasi niŋ feŋko kuwolu jaŋ, buloo la ali kana m bee woŋ kana biriŋ saayiŋ. Ala baraka ka Hafooti Kafoo. Bari ŋa na kumoo daa, niŋ dindiŋo jiibee, jana yele yele, jonkoŋ bundaa le yeleta, jiyo paca paca. Umi naata minaŋ de. Yoo, ala baraka fo ɲaato. King Farouk. Bismillahi rahmani rahim. Baadiŋolu aniŋ teeroolu aniŋ kanuntewolu. Hani saayiŋ, ali niŋ ali la baara kediŋo Alhaji Sheikh Abdul Kadir Ceesay Lion, m be ali ye Senegal bankoo kaŋ keesi saatewo kono. M be kontinee la ɲiŋ kari buuɲaariŋ baa a la fisamanteyaa kuwo doolu kacaa ti. Musikotoo la karoo, horoma karoo lem, luŋo be a kono, meŋ mu luŋ baa ti, niŋ wo lem Asuura luŋo ti, ɲiŋ karoo a tili 10njaŋo. Bii mu a tili 2 le ti, bii aramisoo. I ko, ومن صلى أربع ركعات يوم عاشوراء. Niŋ moo wo moo ye arakaŋ naani sali Asura luŋo, يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة و50 مرة قل هو الله أحد. Niŋ i ye loo naani sali Asura luŋo, naafiloo lem. Loo wo loo, Alifatiha silaɲaa kiliŋ, قل هو الله أحد a siiɲaa 50, i be wo le karaŋ na. Arakaŋ wo arakaŋ, Alifatiha silaɲaa kiliŋ, قل هو الله أحد siiɲaa 50. Wo le be taa kaaɲaŋ na, قل هو الله أحد, ɲiŋ arakaŋ naanoo kono, a sii dulaa 200. Fatiha sii dulaa naani. Niŋ i ye ɲiŋ arakaŋ naanoo sali Asura luŋo, كفر الله تعالى لهم ذنوب 50 عاما ماضيا و50 عاما مستقبلا. Allahu akbar. Dukare, a ke Ala ye, kana ɲiŋ audio tu i dammaŋ bulu. A futandi moo doolu ma, meŋ maŋ tara ɲiŋ forumoo kono. A futandi a fanaŋ ma. Ɲiŋ luŋo maŋ sii, a be a kaŋ naŋ ne. Niŋ a ye ɲiŋ baaroo ke, a be a baraajoo soto la, ite meŋ ŋa ɲiŋ audio futandi a ma, i ye a hakkiloo bulandi ɲiŋ baara kendoo la, i fanaŋ si taa baraajoo soto. Ala kana n doodoo fo a baraajoo la. Arakaŋ naani dammaŋ. Arakaŋ foloo, Alifatiha silaɲaa kiliŋ, قل هو siiɲaa 50. Fulanjaŋo wo ɲaa, sabanjaŋo wo ɲaa, naaninjaŋo wo ɲaa. Ala Taalaa si sanji 50 junuboo kafari i ye meŋ tambita i siwo to. Ala Taalaa si sanji 50 junuboo kafari i ye meŋ ka naa i siwo to. Woto mu feŋ baa le ti de. Bari fo a danta wo le la baŋ hani? Sanji 100 junuboo kafariliŋo ite joŋo ye, وبنى الله تعالى لهم في الملأ الأعلى 1000 قصرا من النور. Ala la jombaa cikariŋolu kono, wolu la darajoo, i la palaasoo be daameŋ, Ala si bunjaŋ wuli kiliŋ loo ite tiimaari ye jee. Masalan, niŋ i ko Dakar lem Senegal la kapitaaloo ti, Banjul lem Gambia la kapitaaloo ti, walla dulaa koteŋ. Wo saatewo, wo bankoo, a fentiibaalu be sabatiriŋ daameŋ, a moo kototaariŋolu, a moo wirikintewolu be sabatiriŋ daameŋ, i ko i koridaa wuli kiliŋ ne be ite wo to. Woto arijanna kallankewo, arijanna cikariŋo, meŋ na darajoo be kototaariŋ, Ala Taalaa be bunjaŋ wuli kiliŋ loo la moo ye jee, meŋ ŋa ɲiŋ arakaŋ naanoo sali Asura luŋo. Alamaa Ala ye m bee nootindi a la. Ka kuwolu ɲaaloo, wo le fisaata kuu baa kewo ti. Misilimoo ɲanta tara la Ala Taalaa batuŋ na le, ابتداء ودواما. Kabiriŋ i si baalikuyaa, i ɲanta tara la Ala Taalaa batu la le, kabiriŋ dindimmaa i ye continuer fo janniŋ i be faa la. Bari misilimoo ɲanta kalamuta la le, a ye luŋolu loŋ, saŋo la kari 12 kono, luŋolu mennu mu luŋ baalu ti, a ye karoolu loŋ, karoolu mennu mu kari buuɲaariŋ baalu ti. Niŋ a ka taŋ ne ke wo karoolu kono, wo luŋolu kono, karoolu mennu mu kari buuɲaariŋ baa ti, Ala ye i la palaasoo, a ye i fisamanteyandi kari doolu ti, luŋolu mennu, Ala ye luŋolu ɲiŋ, a ye i wirikinteyandi luŋ doolu ti, ite hadamadiŋo fanaŋ ŋa i wakili, wo luŋolu i la teesitoo, aniŋ i la durukotoroo, a ye wara ka tambi luŋ toomaalu kaŋ. Ɲiŋ kamma i la baraajoo si siyaa. Dookundiŋ baraaji baa. Dookundiŋ baraaji baa. Bunjaŋ wuli kiliŋo meŋ i be a loo la a tiimaari ye, a maŋ ke Senegal la ɲiŋ poto-poto birikoo ti de, walla Gambia la poto-poto birikoo, walla n na ɲiŋ simenti birikoolu. Hani de, من نور, nooroo bunjaŋo i be wo le loo la a ye. Bunjaŋ wuli kiliŋ, meŋ mu nooroo bunjaŋo le ti, i be wo le loo la moo ye, meŋ ŋa ɲiŋ arakaŋ naanoo sali Asura luŋo. Ɲiŋ maŋ koleyaa, niŋ i jaatoo be kendeyaariŋ, loojuru te i bulu, i si i jiijaa noo le, i fanaŋ ŋa ɲiŋ ke ite kewo. Ite m baadiŋ kewo, m be ite le ma. Ite m baadiŋ musoo, m be ite le ma. Niŋ i be seneyaariŋ, i maŋ tara fara la yele kono, i si i wakili noo le, i ɲiŋ arakaŋ naanoo sali. Ɲiŋ baraaji baa meŋ be jee i si a soto. Hey, m be ite fondinkeeriŋo le ma de. M maŋ tara diyaamu kaŋ keebaalu ye de. Nte be diyaamu kaŋ ite fondinkewo le ye, n suuloo be ite le ma ka tambi keebaa sanji 60 la. Ite fondinkewo, kurutoo siti a ye bambaŋ, Asuura luŋo, i ye naafiloo ɲiŋ sali. Ala suulata fondinkewo la Alabatoo ma baake. Fondinkewo, ite fondinkewo, meŋ jaatoo be bambandiŋ, n suulata ite le ma, Ala suulata ite le la Alabatoo la. N be ite la hakkiloo bulandi kaŋ keebaa kotoo sanji 60lu, mawolu kerekere. Ŋa i am, lafita keebaalu ye a ke. Bari n be meŋ faŋ yaamari noo la, wo le mu nte temboolu ti, fondinkeriŋolu. Ali ŋa n jiijaa, ŋa wakili, Asuura luŋo ŋa kuu ke, n si baraaji baa soto noo meŋ na. Bari niŋ i ye Alabatu kuwolu fo, fondinkewolu ka a miira ko i maŋ itolu fo. Niŋ i ko ali naa ŋa sadaa bo, fondinkewolu ko i maŋ ntelu fo. I be keebaalu le ma, keebaalu wolu le ka faa. Wo te de, saayiŋ fondinkewolu fanaalu ka faa le de. Saayiŋ fondinkewolu ka faa baake le faŋ. A si ke noo fondinkee saayaa, wo le siyaata keebaa saayaa ti. Baawo niŋ n dunta misiroolu kono, n dunta jaameŋolu kono, niŋ ŋa kewolu je siiriŋ misiroolu niŋ jaameŋolu kono, kuntiɲaa fiŋo le ka siyaa. Keebaa kotoo kunkoyoo, niŋ i taata juma sali dulaa, a juubee, i ye fondinkewo juubee, fondinkewo, kuntiɲaa fiŋo mulu, wo le ka siyaa. Anduŋ i ka saŋolu mennu bee moyi, a majorité ka ke wo kuntiɲaa fiŋolu le ti. Moo jamaa niŋ kuntiɲaa koyoo buka faa saayiŋ de. A bee niŋ kuntiɲaa fiŋo le ka taa, majorité. Woto fondinkewolu, niŋ i ko Alabatu kuwo, moo kana a miira ko i maŋ ntelu fo. Moo kana a miira i maŋ ntelu fo de, i be keebaalu le ma. Dindiŋolu ka faa le, keebaalu ka faa. Woto ali m bee ye deŋ ɲiŋ naafiloo la ŋa a baara. Alamaa Ala ye m bee nootindi a la. Sanji 50 junuboo meŋ tambita, Ala si a kafari i ye. Sanji 50 junuboo meŋ ka naa, Ala si a kafari i ye. Ala si bunjaŋo loo i ye, bunjaŋ 1000 fil mala'il a'la. Ala la jombaa kototaariŋolu, meŋ la darajoo be cikariŋ santo, wolu la darajoo be temberiŋ daameŋ, i be bunjaŋ 1000 loo la i ye jee, meŋ mu nooroo bunjaŋo le ti. Wo birikoolu maŋ ke poto-poto birikoo ti de. Wo maŋ ke poto-poto birikoo ti de, wo maŋ ke simonti birikoo ti de. Nooroo bunjaŋo le mu wo ti. Woto baadiŋolu, naafiloo felentiriŋ meŋ kummaayaata. A saliɲaa, i si a ke noo salaamu aleykum kiliŋ ti, i si a ke noo salaamu aleykum fula ti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bukana koy, bukana tana ku jombore saafu. Moolu Faa Jambay, wo ko Ala loŋ koto ke. Bebil. Be ka Laŋen Asis, from Fana Sankeɲa. Bare ka Laŋen le kaŋ jal paŋ Kajom, kaŋ Kajom Aramisa, MT Mangia Kajom Aramisa. Noofiŋo le mi jaabi wo maŋ jak. Kaɲana ku sosof. Asis wa Sanken, ni geja wala ma Sanken. Nana kila are gut uli. Ke kani la kaŋ ku Sanken dani fano. Fine. Mante uli na rega mante are gut uli. Uli le ku ɲi. Uli jima wañ for maf. Le ku ɲi. Asis ŋa ay anda udi ya jak mula jente no baŋ. Udi yu premier 10 minutes. Ŋa yo mu jente no jak jende banale tu jamen sada tu. Jente yo jak baŋ. Bonket woy mu jante jak. Kano Sanken ko le ku ɲi da. Uli kantu ku ɲi pop. Awani fana, nu fange uli, bare lu po le ku ɲi da, nu maɲi fori ma fu da. So le mo le bala mu kuma mala ko be ka falen fori ma fu, man bi kan. Aw nu seniya seniya to. Aw tu puren kule tani, aw le tu puren kule tani fana. Nu puren kule, u puren. Wano kambe fan fan ka puren kule. Wana kammi. Tende kanja ciyan. Le tan wono fambela be jako gamera ni fanaw. Kana no pupuda ni fanaw. An pupuda ni fanaw jato. Am to mo am du baro. Aw rege. So ɲa mon jiba ka modify ka firma auto am bi kam aw seniya seniya kote ke. Nje do kudde. Ay to ani firma ulu du rege. Bu tu rege tu mon aw rege uli du rege. Ana sa jam ku jamaata na manji fori ma. A uli nu Sankane. Bare Kajom fi ngoni jaabi jak Kajom. Babo dasam. Bare MT Mangia Kajom. Pampuru. Bo nono ya a jambe fine. A jam tu bo a Sanken. Bare aw rew tuli. Bismillah. Nje nu rew tum uli bajo nje musi Sanken aw fori ma. Aw fanji homa tonde. Aw manji tinje fan tu kombara mono uma mo Mod Fall. Te tu kombara mono uma genya Mod Fall. Mate nyamanji mawde. Bari nu gorti muli, ulu baji haji di aw. Bari kajoŋ, mite maŋ ya kajoŋ. Pansat baña piregi dalre tu kam aw ka Sankane ke mom tu. Piregi wa kam ko. Ko posé, mu yo sanka vraiment fo. Kajoŋ pansat mite maŋ ya. Mite kanu la tu baja. Eroŋ e baja juwe. Kajoŋ, ño jembe sete aw asis. Kantu maña, wala maña fo ken. Mu gila ko nani fana manjere. Fure baja ja gilanji pula tila. Di karbi kana mangu firi kama weri bole. An sano jamba sum aw. U jamba sum aw. Mo karbi kana mangu firi. Bay lay ngo gila ko deda, gila ko do manji attaque bu kana kabu deda, deda pop. Di kare mangu firi de. Ana baju haji ni muyu, ta ko jiba haja bu kana. Kabe nan jijea, ana rek an fure. Jikare kala bongo firi. Yoni bañi berege asis. Utu ampu modi fa furuma mana mani. Aw modi fe. Bare ulu ka ko furuma fu gom. Ulu ma me. Furuma folli ufu. Fana ko tel lonya. Njomo de lay mite, mate kan uyta kayre. Do baja juwe tu. Takun tana e furu. Kajam pe jabi. Mite maŋ ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Annaal baadiŋ maa lemu Alieu Kora International Jato. Nte le be update o ke kaŋ le ko Alieu Kora ko Barrow ye taa under the leadership of Her Excellency Lady B in Angleterre. Baadiŋolu, faamoo keta. A maŋ ke ɲinoo ti, a maŋ ke fo feŋ ti. Bari alhamdulillahi rabbil alamina, niŋ yiriwaa kuwolu naata, ɲaatotaa kuwolu naata patiyo to, m be funti la le ka diyaamu. Politikoo banta le, dookuwolu be keriŋ. Nte maŋ, bari alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be n daamansoo ye. M be tenturoo ke la moo la, meŋ ye a loŋ ko fondinkee le mu, a daa ye bankoo le je, a daa lafita ka Gambia ke ɲontaŋo ti. A maŋ sii kuu jiibee, a maŋ tribe kuu jiibee, a maŋ fo feŋ jiibee, Gambia la a suula. Wo le mu jumaa ti? I ka a fo meŋ ye ko MC Cham Junior. MC Cham Junior, m be i welcome la patiyo to, patiyo meŋ mu United Democratic Party ti. Patiyo meŋ lafita ka Gambia bondi. Ɲiŋ MC Cham, moolu ye a loŋ ne ko, kari dantaŋ kooma nuŋ, Adama Barrow ye a kumandi le nuŋ, puru a ye kafu a ma. Bari a maŋ sanu jiibee, a maŋ naafulu jiibee, a maŋ palaasi jiibee, a maŋ moto kuta jiibee. A ye Gambia je, a ye misikinoolu je, a ye aliyatiimoolu je, ka a je ko bankoo be ɲiŋ buloo kono, a te bankoo samba noo la. Bari niŋ nte taata a kaŋ tuma daa, a si nte samba noo, n na baluu kuwo be fala la le, n na baluu ɲimmaa be sooneyaa la, n na baluwo be fala la le. A ko hani, n na baluwo be fata la le. A ko hani. A maŋ soŋ, a ye a ignore. M be wo to, local government election o naata. A ye jiibeeroo ke, a ye kisikisiroo ke, ka a je ko Talib Ahmed Bensouda, the Lord Mayor of KMC, the man of democracy. Moo meŋ ye a loŋ ko, leader meŋ ye a loŋ ko, a ye corruption o turoo faa a la dinkiraa to. A ye tappaleyaa niŋ jenkero faa a la dinkiraa to. A ye development o sabatindi a la dinkiraa to. A ko, ɲiŋ kandidaatoolu meŋ bee loota, Talib Ahmed Bensouda, wo le jarita puru ka a faasaa, puru misikinoolu ye dahaa, aliyatiimoolu ye dahaa. A kafuta Talib ma. A maŋ kafu Talib ma palaasi la, niŋ palaasoo mu, a ye palaasoo meŋ tu Adama Barrow ye, a be wo le taa la. Niŋ kodoo mu, a ye kodoo meŋ tu Adama Barrow ye, a be wo le taa la. Bari Talib le jaree, aniŋ Talib puru ka karite fayi a ye, puru development o ye continuer, wo le ye a naati Talib nooma, a ye Talib faasaa. Talib Bensouda fanaŋ naata a jiibee ko, kii duma goroyaa, a te foroyaa la n ti. A te foroyaa la n ti. Talib Bensouda fanaŋ naata koteke ka a nominate. A ko a ye ko, i ye lannayaa meŋ soto n na, i ye jikoo meŋ soto n na, naa kafu n ma, ŋa dookuwo ke. Naa kafu n ma, ŋa dookuwo ke. Talib be a nominate la, i maŋ a kacaa, i maŋ a fo feŋ. But Talib meeta a nooma le ko, naa UDP. Bari a ko Talib ye ko, i ye foroyaa juloo meŋ bula n kaŋ na, n fanaŋ be foroyaa, i fanaŋ te foroyaa la n ti. Wo ɲaa la, a kafuta Talib Bensouda ma. A ko, a be a declare la, a bi naa bii talaŋ 5 wulaaroo, a bi naa His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe la office o kono, the party leader and secretary general of the United Democratic Party. A be futa la buuɲaa baa kono, Alhaji Ousainou Darboe la party office o kono. Woto UDP nkoolu, the fansoolu, ali m bee futa party leader la kondaa kono, ŋa MC Cham, ŋa a welcome, ŋa a bisimila, party leader ye a buloo dii a la, a ye a dundi suwo kono. Bari a be kondaa bundaa la foloo de. Party leader le be a buloo muta la ka a dundi suwo kono. Woto bii m be taa ka a dandaŋ kaŋ suwo kono, bari m maŋ futa party leader Kodda bundaa la. Niŋ m futata jee, lawyer Ousainou Numukunda Darboe, wo le be a dundi la a la ofisoo kono. Woto, Lord Mayor, m be a fo la i ye gacce ngaalama. Lord Mayor, m be a fo la i ye gacce ngaalama. MC Cham, Banku diŋ kendoo le mu. MC Cham, a maŋ kodi jiibee, a maŋ palaasi jiibee. MC Cham ye ɲiŋ palaasoo meŋ soto, Talib Bensouda ɲiŋ palaasoo meŋ dii MC Cham la, i maŋ a niŋ a kacaa faŋ, a maŋ a niŋ a hakiloo laa a kaŋ faŋ. A ko, ate naata le doroŋ ka Talib maakoyi puru a ye muru development kutoo meŋ a be a la puru a ye continuer wo le la. Kaatu ate ye Gambia moo ko ɲori. Woto ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Alieu Kora International Jato. M be High Excellency Lady B, thank you very much ma. M be i kontoŋ na, m be a fo la i ye ko, ɲiŋ ɲokoŋ kayira kuwo le be keriŋ Gambia kono jaŋ bii, alhamdulillahi rabbil alamina, meŋ keta United Democratic Party o ti, n na MC Cham, duniyaa bee ye a loŋ, moo bee ye a loŋ, soo bee ye a loŋ, moo bee ye a niŋ kendeyaa le loŋ. Woto gacce ngaalama, gacce ngaalama, ali abaraka baake. The Lord Mayor of KMC, m be i thanks la, m be i nimbaara la, i la dookuu ɲimmaa meŋ i be a ke kaŋ bankoo ye, i la dookuu ɲimmaa meŋ i be a ke kaŋ i la patiyoo ye. Lord Mayor, gacce ngaalama. Lord Mayor, gacce ngaalama. Lord Mayor, ŋa Ala tentu. Ŋa Ala tentu. I be UDP patiyoo kono. Ŋa Ala tentu. I keta KMC mayor ti koteke. Woto wo mansoo, m be a tentu la, m be a jayi la. Lord Mayor, wax dina bari. Waaye boo, suruwaalu ko, niŋ i ye suboo bambu, fo a boyi la. Loolu du ñàkk. Wallahi, loolu du ñàkk de. Waaye yow continuer rek. Continuer rek ak lu ma la xamee. Lu ma la xamee, continuer na loolu. Bés boo bàyyee place boobu dinaa la bàyyi. Da nga smart. Da nga am ndox si sa boppa. Da nga am fayda. Da nga am fulla ak fayda. Fulla boobu ak fayda boobu, loolu laa bëgg nga continuer. Jaajëf Lord Mayor, jërëjëf. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ audio te jamfa la. Ali baadiŋ Alhaji Babo le mu, Baro Doro. Baadiŋolu, ali bee ye a moyi le, MC Cham, former GDC campaign manager. A ye a kankulaa ko ka bo bii la a lafaata United Democratic Party kaŋ, wo le mu UDP ti. Baadiŋolu, a maŋ ke ko n ka ɲiŋ kibaaroo le kankulaa ali ye de. Ko MC Cham le taa ka ke UDP nkoo ti, ka join UDP, a maŋ ke ko n be wo le kankulaa la ali ye de. Bari n lafita ali si i lamoyi n na baake, n ka ɲiŋ audio meŋ record, ali si a landi fanaŋ. UDP moo jamaa bi jee bii, i be kontaandiŋ, i be a fo ka MC Cham welcome, bari meŋ be keriŋ i maŋ a loŋ. Ŋa Ibrahima Sana moyi le, a ko a ka MC Cham le welcome. Bari n lafita le n na ɲiŋ audio landi ali ye a maabo. Ibrahima Sane, aniŋ moo doolu mennu be kara ko Ibrahima Sane, wolu le fanaŋ be muru la naŋ koteŋ, a maŋ jamfa. Mennu be MC Cham neŋ na, i be kamfaa la kamma ko kumoolu fo a ye koteŋ ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ te diyaa la a tuloo ye. M maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo moyi le. Kaatu muŋ ne ye a kinnandi, MC Cham be missionoo le la. A niŋ mission ne naata UDP. Niŋ i ye a je, MC Cham, sanji kiliŋ ko biriŋ a bota GDC, a maŋ taa UDP, a be lamoyiroo la. Because MC Cham ɲolu be kuu le to, i be meŋ to wo le bulata. Anduŋ i be meŋ to, niŋ a taata fo a koyita UDP diŋolu bee ma, i be waalii la le, i te kambeŋ na, i be janjaŋ na le. Koomanto ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ, n ko ali ye ko, n ko ali ye ko 2026, ali si ɲiŋ loŋ ko, coalition le be ke la Gambia, meŋ ye a loŋ ko opposition le be paree la puru ka laa ɲoo kaŋ. N ko i ko GDC be tara la wo moolu le kono, ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ, n ko a be jari la Mama Kandeh puru ka a je ko a ye laa UDP kaŋ, ɲiŋ saabu kamma la ko a ye haasidiyaa niŋ konnanteyaa meŋ soto President Adama Barrow ye. Ŋa ɲiŋ kumoo fo jaŋ ne, koomanto. Bari n si ali kalamuta ɲiŋ na ko, ali si dankenaa ɲiŋ na ko, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ali ye a moyi le a maŋ hani mee baake. Essa Faal diyaamuta ko, patiyolu bee kafu ɲoo ma biriŋ Halifa Sallah ɲolu lemu, i ye coalition ke puru ka Barrow bondi. I ye a loŋ Essa Faal ye ɲiŋ fo jaŋ ko di. Muŋ ne mu MC Cham ɲolu la missionoo ti, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le dadaa, meŋ ye a loŋ ko UDP nkoolu moo jamaa be diyaamu kaŋ bii, bari niŋ a koyita i ma, i be bo la MC Cham to le, aduŋ i te soŋ na. N na next update ŋa continue ŋa wo fo ali ye. Baadiŋ se tentendi, ali baadiŋ Alhaji Bambo le mu, Baro Doroŋ. Part 2 felentiŋ, audio fulanjaŋo. MC Cham ɲolu la missionoo mu meŋ ti, ŋa wo fo ali ye. UDP kono. Baawo UDP moo jamaa be wuuriŋ na, MC Cham naata, welcome, welcome. MC Cham, Talibeh Bensouda, Nene Fadera Gomez, Essa Faal, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka kacaalu soto le. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala la meŋ ye n dadaa. N kalita Ala la niyo be mansoo meŋ buloo kono. I kambenta ɲiŋ na le ko 2026, Lawyer Darboe te ke la UDP la candidate ti, a sonta a maŋ soŋ, i be Talibeh le tambindi la. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko MC Cham noolu ye a kacaa. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko MC Cham wo le ye a ke naŋ a be pareeriŋ puru ka a je ko ka duŋ UDP ɲiŋ sartoolu le kaŋ. Nene Fadera Gomez, Essa Faal, MC Cham Junior, Talibeh Bensouda, doolu bi jee m be wolu toolu maaboo la le, n te wolu toolu fo la ali ye. So UDP nkoolu mennu maŋ a loŋ bii, wolu be wureŋ kaŋ, welcome, welcome, welcome. Welcome sooma, atelu la kiliŋolu bi naa loo la koteŋ. Ali MC Cham ndeŋ, ali ye a fo ko a naata UDP patiyo tiɲaa le. Wallahi, Ala saafe ali ye a landi. A te baayi la muk abadan. A te baayi la muk abadan. Woto NPP nkoolu, MC Cham la taa UDP, wo kana moo niyo kuyaa de. Aduŋ a kana ke ali la teremma kuu fanaŋ ti de. Haa. So, wolu be ɲiŋ ne to. Wolu maŋ tara naa kaŋ UDP Darboe la kuwo la de. Wolu ko i naata UDP puru ka Bensouda mansayandi Gambia. Aduŋ niŋ UDP mistake fo i ye Talibeh londi, wallahi, ali be ɲiŋ loŋ na le ko ka a fo ko ka ke mayor ti, aniŋ ka ke mansa ti, ka ke president ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲoo maa feŋ na, hani siiɲaa kiliŋ. Talibeh Bensouda la kosoo be diyaa la. Talibeh Bensouda la buutoo be diyaa la President Adama Barrow bulu ka tambi moo wo moo la Gambia, niŋ ali ye a londi. Bari ŋa a loŋ ne a te baayi la, kafoolu be soto la UDP, mennu be fara la, mennu be laa la Talibeh kaŋ, aniŋ mennu be laa la Ba Ousainou kaŋ, ɲiŋ ne bi jee. Haa, bari MC Cham ɲolu la loo dulaa mu meŋ ti, niŋ a keta a be fara la futa ti, bari itelu be Talibeh le ɲori la, diyaa kuyaa a ye loo. Niŋ wo bota jee, Lamin Silla. Mennu ka kumandiroo ke ko Gambia diŋolu ye finti, i ye taa demonstrationoo la, ko deportationoo. Ŋa a moyi ko a be kumboo kaŋ, a ye nii kuyaa soto, muŋ ne ye a ke naŋ Gambianoolu maŋ finti, Gambianoolu te ali dankuŋ na. Atelu be siiriŋ tubaabuduu jana, ali be neemoo kono jee, ali be siiriŋ tubaabuduu jana, ali be a enjoy kaŋ. Mennu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ali ko wolu ye i la dimbaalu bula jee, ali ko wolu ye i musuɲolu tu jee, wolu ye i la wuluulaalu tu jee, i ye finti i ye taa duŋ fitinoo kono, i ye finti i ye taa duŋ kataa kono, niŋ lapiroo be ke la, niŋ buuteeri be ke la, ate laa la, atelu te a kalamuta la, Gambianoolu bataata wolu la, wo le ye a ke naŋ i te ali dankuŋ na, i foota ali la le. Kuŋ te atelu la, bari kuŋ be wolu la. Aduŋ hani sooma niŋ ali ye ali la kodoo kii naŋ, i si ali la kodoo domo i ye sii, i te finti la i ye taa demonstrationoo la. Wo le diyaata i ye. I foota ali la le. Atelu mu moo kuntaŋolu le ti. Baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne, ala.